This is a second round, guys. Natalo si Zayad. Okay, game na. Ito, let's go! Nakagdumi ng isigpan. Dati Ana, galing. Galing yun ako practice siya. Okay, nauna. Nauna ang si Zayad. Oh my gosh. Okay, okay. Bugay siguro. Gandahan. G, go. Go, G. Doon ka. Ay, nauna na su. Barsia. Hinahawakan. Hinahawakan. Wala, tumatawa na. Talo na. Talo na, guys. Wala na, guys. Wala na, guys. Talo na. I give up. Give up na. Suko na, suko.